Mae gweddi yn rhywbeth hefyd sydd nid jyst yn rhywbeth dyn ni'n neud ar ben yn hunan rhwng ni a Duw, ond mae fe'n rhywbeth dyn ni'n rhannu gyda pobl eraill a dyn ni'n cael bendith mawr o hynny. Felly popeth dyn ni wedi sôn amdano fo, tymod yr addoli, y diolchgarwch, gwrando ar Dduw, gweddïo am pob math o bethau, fod yn onest gyda Duw. Mae yna'n rhywbeth dyn ni'n gallu neud gyda pobl eraill. Sdim rhaid i ni fod yn professional prayers felly, pan dyn ni'n dod at ein gilydd, dyn ni jyst yn dod at ein gilydd fel pobl a dyn ni'n gallu jyst siarad gyda Duw. Ond mae yna bendith mawr a mae o'n bwysig bod ni'n rhannu hyn gyda pobl eraill. Mae'n gweddio ni pan dyn ni'n cytuno gyda'n gilydd. Mae o'n wahanol iawn i'n profiad ar ben yn hun, ond mae o'n brofiad amazing hefyd a mae'n bwysig bod ni'n cael y ddau. Felly pam na newch chi trio cael rhyw fath o cytundeb, dyn ni'n gallu defnyddio'r ffôn, dyn ni'n gallu defnyddio texts i weddïo gyda'n gilydd neu dros ein gilydd, neu hyd yn oed cwrdd i fyny yn achlysurol, jyst i weddïo gyda'n gilydd, neu hyd yn oed os mae ffrind jyst yn rhannu sefyllfa anodd gyda chi, pam na newch chi ddeud, wel, na i jyst weddïo gyda ti rwan am hynny. Nid o na i weddïo pan dwi ar ben yn hun a wedyn dyn ni'n anghofio amdano fe. Chos dyna fel ydw i, yn aml os mae rhywun yn rhannu angen, dwi'n meddwl reit, pam na newn ni jyst gweddïo rwan am y peth. Sdim rhaid i ni ddefnyddio geiriau special, dyn ni jyst yn gallu deud Duw, neu di helpu'r person yma yn y sefyllfa yma. Amen. Does dim angen dim byd arall, mae Duw yn clywed ni. Dyw e ddim jyst yn clywed ein geiriau ni, mae'n clywed ein calon ni.